Шупашкарта юмах терапийӗн виҫҫӗмӗш уҫӑ фестивалӗ пулчӗ. Унта республикӑри ача сачӗсенче ӗҫлекен педагог-психологсем хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе ҫирӗме яхӑн мастер-класс ирттерчӗҫ. Хӑшӗ-пӗринче Надежда Александрова пулса курчӗ. Юмах терапийӗн фестивальне вунӑ ҫул каялла Питӗрпе Мускавра кӑна ирттернӗ пулсан, виҫӗ ҫул каярах пирӗн республикӑри педагогсем те ҫак юхӑма хутшӑнма шутланӑ. Пӗрремӗш фестиваль йӗркеленӗ. Кӑҫалхи уява вара ҫӗр ытла педагог-психолог пуҫтарӑннӑ. Пурте хӑйсен ӗҫӗнче юмахсемпе анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Фестивальте вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Ҫакӑнта эпир пуҫтарӑнса юмах тӗнчи уявӗнче ачасемпе мӗнле юмах урлӑ вӗсене воспитани памашкӑн, аталантармашкӑн, сиплемешкӗн вӗрентетпӗр, вӗренетпӗр. Хамӑр ҫакӑнта илнӗ пӗлӗве эпир хамӑр ӗҫре родительсемпе ӗҫлесе, воспитательницӑсемпе ӗҫлесе малалла ачасене сиплесе сиплеме тӑрӑшатпӑр. Кашни юмах ачашӑн усӑллӑ теме ҫук. Ҫавӑнпа та педагог-психологсем ача сачӗсенче ӗҫлекенсене тимлӗ пулма сӗнеҫҫӗ. Чи ӑнӑҫлӑ хайлавсене суйласа илме вӗрентеҫҫӗ. Нумайрах, конечно, ӗлӗкхи пирӗн асаттесен, асаннесен вӑхӑтӗнчи пулнӑ юмахсем питӗ пӗлӳ параҫҫӗ, сиплев параҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем хальхи пек, мӗнле калаҫҫӗ, нотаци вуламаҫҫӗ, вӗсем юмахпа сӑвӑласа, юрӑласа, калаҫса ачасемпе вӗсене сиплеме пулӑшаҫҫӗ. Юрату ҫинчен, пӗр-пӗрне пулӑшну ҫинчен ӑҫта вӗрентеҫ типтерлӗ пулмалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла вот ҫав пек юмахсем. Нумайрах пӑхмалла, курмалла, вӗренмелле ҫав юмахсенчен. Иккӗмӗш кунне педагог-психологсем хӑйсен ачалӑхне аса илчӗҫ. Мастер-классенчен ытларахӑшӗ вӑйӑ формипе иртрӗ. Фестивале хутшӑнакансем сӑрларӗҫ, пусмасемпе ӗҫлерӗҫ, пӗр-пӗрне савӑк кӑмӑл парнелеме тӑрӑшрӗҫ. Мария Харитонова хаваспах тухатмӑш тумне тӑхӑнса сӑнар калӑпларӗ. Вӑл ырӑ та хаваслӑ пулчӗ. Ача садне ҫӳрекенсем те ӑна кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Эп пӗрремӗш раз ку фестивальта хутшӑннӑ. Мана питӗ килӗшрӗ юбка мастер-класӗ. Эпир нихҫан та ачасемпе тканьсемпе нихҫан та ӗҫлемен. Вӑл питӗ интереслӗ. Ҫакӑнта тин пуҫланӑ психологсене питӗ вӑйлӑ пулӑшу. Мӗншӗн тесен хулара ун пек мероприятисем сахал ирттереҫҫӗ. Фестиваль кӑҫал уйрӑмах ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртрӗҫ. Пӗрле пухӑнса ӗҫленин уссине кура ӑна тепӗр ҫул каллех йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Мастер-класс ирттерекен кашни педагог-психологах ҫакӑн пек тӑманана парнелеҫҫӗ. Тӑмана ӑс-тӑн символӗ, юмахри сӑнар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.